me a Lungil Itasils, elechang Wednesday, el kuk mla mo temel sel program er kid er a kabelment er kid a ngerecheled. Ak mo onguu tia el techall e mengedechii ouchais er kid el bek el chad el uasei a mo subject er kid er chelecha el sils a Constitution er Belau, me sel document el Compact of Free Association el kirel a rechad er Belau, me ng aikei kid a bo kungedecheduch el kirel e mera question er a rechad el orrenges er tia el program el kirel a aikel comment er tir me a lechub e ng question er tir el kirel aikel tekoi el bo kdu el kirel aika el babier. Ak mlo ngiltii tia el subject er kid er chelecha el sils el oltirakl aikel betok el tekoi el mla tuobed er a newspaper er Belau el kirel a Constitution me a tekoi er a Compact. El tia kid a uchul. Aika kid el teblo el document, aikel kmal uchul e ng ngar er ngii a problem er kid er Belau er a betok el omesodel. E aikel omesodel a kmal di mlutk el kirel a udoud el soad el ousbech. Compact a de ngiluu el okiu a telbiil er kid me a rechad er a Merikel el kmal udoud a uchul. Me tir a ngar er ngii a lousbech er ngii er kid, e omeskid a udoud a uchul me kede mlo kongei el meruul er ngii el agreement. Me a Constitution er kid a doruul er ngii a rechad er Belau, beluu er Belau el rokui a mle participate er tia el ureor. A remechas a milenges a kall er aika el bek el beluu el me mengesiau er sel ongdibel. Me a rechad el ulureor a mle betok el chad er a government, me tirke el mlo kongei el mo delegate er a remo er a convention a lullilt er tir a rechad er a bek el beluu, beluu er Belau, e te mei, me ng mla er ngii a klou el ureor el kirir a rebetok el chad. Dimlak loluches, dimlak doluches er ngii el rokui e ng di dimlak loluches me te dirrek el di ulureor el olengeseu er a bek el tekoi. Ng ngar er ngii sel klengesii el tekoi er a beluu er a Israel, ng ngar er ngii a chad el ta er a taem e mengedecheduch el uasei a louse er a sel mlai er a Irrai er a klaidesachel, e a remius me te mengaidesachel, me a rengar er a beluu me te mius el dirrek, me te di ngar er a blirir e sel belkul tekoi a mla sei te oeng er tir. Sei kid a mle lousbech er ngii a rechad el meruul er a Constitution el mo merek, e kede nguu el mo er a sengkio er a rebeluu el mo make sure el uasei tia a sorir a rechad er Belau. Me tirke el chad el mlo sengkio er ngii a 99 basent er tir a kilengei el uasei tia a mo kot el mesisiich el llechul Belau. Kired el mo medengei el uasei ng diak a ngodech el rechad er Belau el mo metekngii a Constitution, a denguu el mo er a kort e tia a supreme law of the land, belkul a se ng kot el mesisiich e kot el delal aike el rokui el llach el bo doruul me a rokui el omeruul a bo lutekengii a Constitution e ng mo sebechel el bo er a omiich a tekoi a kerrekeriil e sel llach a mo metemall. Sei kid a uchul ak mo melekoi er tia el tekoi, a tia kid a kmal uchelel aika el problem er kid a mo dmurk er tiang. Ak mlo ngiltii tia el subject er chelecha el sils e le ng a mle soak el mo meruul er ngii a tekoi er a PPUC. Le ng kmal klou a cherechel dirrek me a PGST. Aika kid el teblo el tekoi a kmal dirk betok a rechad el di mengeriil a lmuut el omesodel. E ng di kmlo ngiltii tiang er a diak el ngerang. Tia el mlo merek el Sunday, e ng kmal betok a tekoi el meldul el kirel a constitution, violation er a constitution. A ta er a example el lolekoi er ngii er chelechang, sel tekoi er a nuclear issue, Sei a dirrek el mle tuobed er a newspaper er chelecha el week, el melekoi el kirel a statement el meldu er a President Whipps er a bo el address er a ta er a group er a Guam el kirel a ika el beluu er a FAS. El uai a kunguiu sel article a kmo mechar e ng kmal mlo kora rael el nguk el kmerrenges a ika el lolekoi er a chad er a show, a ika el bebil er a talk show, me a kmo mechar a newspaper me menguiu er ngii. E ng mera el dirrek el mlo er ngii er a uldesuek a se tia kirel mesaod el tekoi el mereched, le lak e kede mo metemall er ngii. Sel ngar er a constitution er kid a kmal bleketakl el uasei a tekoi er a nuclear me a lechub e ng tekoi er a harmful substances, ngii di el omekodall el ikel ngar er a mask el omelemall, me metemall er ngii a rebetok el chad. A mekull er a beluu er a Belau, e ng included er ngii a tekoi er a nuclear. Ng uasei, ng diak el sebeched el ousbech er a chelsel Belau. Me sel tekoi el uasei kede tomellii a solar e mo ousbech a nuclear power plant, a diak el bo el redemii a constitution me ng di uchelel e ng telemall. Le constitution a mle uasei ng diak el sebeched el ousbech er a Belau, a dousbech el mo er a dengki, le ngar er ngii a rechad el uasei, oi, ng diak dousbech er a mekemad e ng di sebeched el ousbech er a dengki. A constitution a diak el dul uaisei. Ng uasei ng diak el sebeched el ousbech er a beluu er a Belau, me a diak el sebeched el ngar er a chelsel a warehouse, store er a beluu er a Belau le ng kloklir a resoldau, me a diak el sebeched el dispose a ikel waste er a nuclear el uaisei el meruul er a Siabal el blo te mengoit a ikal waste el mo er a daob. Ng diak el sebeched el meruul er se er a Belau. Ng diak el sebeched el use, operate, me a lechub e kede store, sei kid a diak el sebechel. Me ng kede mle betok el taem el debo er a sengkio er a beluu, e le compact er kid a mle align ngii me sei, me a rechad er a Merikel a melekoi el mei el uasei, a lsekum e ng diak mengedecheduch a constitution er kemiu, e ng locha mo diak el sebeched el chedecheduch el kirel tia el compact. Me kede ulemdasu er ngii, ngak a mla er sel revised constitution el meruul er ngii a retetiu el chad er a Belau, e ngak a mle ta er tirke el nine el mla er a Saipan e merekong e mei el ulemtechel, mle babier er a speaker el uasei mei e ng somam a obo er tia el, me ak mle mlo er ngii. Me ng dirrek el dimlak sign er sel tilobed er a sei kid el revised constitution, le ng di ki di mle nine. Me ak lilechesii a statement er ngak er ngii el uasei, ngak a diak el sebechek el kongei er tia le kid a di tetiu, e tia mla ngar er a chimo el beluu er a Belau. Ak dimlak sign er ngii. Me kede liluut el nguu el mo er a sengkio me ng mle, te mle reject er ngii a rebeluu, me kede liluut el mo sengkio er sel dimlak constitution. Me a Merikel a mlo medengei el uasei ng diak el sebechir el ngodech a constitution er kid, me kede di mle amend er ngii el di sebechir el me soiseb e tuobed, transit a ngklel. E ng di sei dimlak el mengubet er a constitution. A rechad a uasei, kede kora mle amend er ngii, sel amendment a di kmo el uasei, tia kmal di mo er a compact me ng mo sebechel el oureor. E ng di ng diak el sebechel el mo ousbech er ngii a ngii di el beluu, me a lechub e ngii di el kombalii el uasei tiang a uchul amendment e ng mlo sebeched el meruul er sei. Ng kmal di kirel di ta el compact a sebechel el mlo er ngii. Aike kid a kudengei el kirel. Me ak di kmo el uaisei e tiang a mla mo klou el issue, me a kumdasu e kid el chad er a beluu a kired el kmal mo medengei el uasei ngera uchul e ng meruul sei kid el tekoi. Me ng ak mo mengedecheduch el uaisei, me kemiu a orrenges e sebechiu el call el kirel a comment er kemiu me a lechub e ng kuk question er kemiu el mo er aika el tekoi el bla kdung, e ng di ng mo tia, ua tia a teletael. Telkib el mo ngodech a omko, e a number el mko er ngii a 488-5350. Sei kid a omko e ng sebechir el telengak me ak mo medengei me ak mo stop el mengedecheduch e kemiu a kuk oker a ker er kemiu. Me ng mo ua tia kid a teletelel. Last time e E aki offer, ak mo diak kungedecheduch e kemam a dengchokl el mengiil el mo kmeed el 3 minutes, e diak a chad el goal me kede waste a time. Me ak di melemolem me se, e kemiu a goal, diak mo ngii er ngii el mo merek. Kom di goal, me ng aki mo medengei el mo ngar er ngii a chad el soal goal, me ngka el chad er a TV, mo er ngii el uasei ngar er ngii a goal, e ak stop e kom kuk mo melekoi a kermiu, me a lechub e ng comment er kemiu, el mo merek e ak kuk mo mengedecheduch. Me sei kid a introduction er kid el mo kirel tia el show er chelechang. Ng mla mo sebechiu el goal, sei kid a number. Caller on the air. Oi, sal me a ungil el sils el eko er a kau me a Wave Radio, kemiu el rokui, employer me a employee. Kudelei a rokui me a ungil el sils. Me a ungil a program er chelechang el ke mlo mention er tia kid el beches el issue. Tia el issue er a nuclear a ngar er a Article 13 er a Section 6 er a Constitution. E sel mo nguiu er ngii, e ng kmal bleketakl el uasei ng mekull a dokungas el ikel dok el diak el chit er a bedel Belau, me a nuclear, me ng dirrek el nuclear power plant, me ng dirrek el mekull er a chelsel Belau. Aika a kmal mekull, e ng di sel mo nguiu er tia el uchetemel a llach el mer sel eou, e ng kmal bleketakl el uasei a president, ta er a klisichel a president, a omsaso a kerruul el me soiseb er a chelsel tia el beluu. E sel mo nguiu er tia kid el Article 13 er a Section 6 el mer eou, e ng kmal bleketakl el uasei ng sebechel tia el tekoi el beluu er a Belau a mo sengkio er ngii el okiu a three fourth er a rechad er a beluu er a Belau. Three fourth er a rechad a sebeched el uasei ng 12 states a mo kongei e ng mo tekoi tia el tekoi. Tiang a ta er a kerruul er chelecha el beches el beluulechad, ng mekull er tia el donguiu er ngii el uasei ng mekull. Di sel mo nguiu er ngii el mer eou, e ng uasei ng sebechel el mo require a sengkio er a rechad er a beluu. A lsekum te kongei er ngii, e ng mo tekoi. E a lak e ng diak. Dolemolem me ke mesulang. Caller, ng kmal bleketakl a chelecha el tekoi el molekoi. A kulekoi er ngii tia kid. Ng kired el mo kaodengei er ngii. Ng diak el sebechem el commit er a beluu er a Belau el mo er ngii el tekoi el ng mekull er a Constitution, sei kid a point el kulekoi er ngii. Problem er kid er chelechang a diak dungil a cheldecheduch e merekong a tekoi a medung. Me a rechad a confuse er tir a ikid. A ta er a question el mle er ngak a uasei, ngera mesisiich er a Constitution me a Compact? Me ak di ouchais er kid el uasei, Constitution a supreme law er a beluu er a Belau. Compact a mlo tekoi er a uriul. Tia el tekoi el molekoi er ngii a bla detuu er ngii e tuobed. A rechad er a Merikel a mle send er a communication el mei er a beluu er a Belau el uasei, a lsekum ng diak mchange er a Constitution el diak di mle nuclear. Ng mla er ngii a question er a sel el kren sel Belau el uasei tiang a diak kim kengei er ngii, me mchange er ngii. Ng mla er ngii a tekoi el kirel a chutem el uasei, ng sebechiu el ousbech er a eminent domain el ngmai a chutem er a Belau me a imeskemam. Sei me ng dimlak el sebechel. Constitution a diak el allow er kau el melai a chutem er a Belau el okiu a eminent domain el omesterir a use them el kirel a ta er a beluu. Ng mo kirel a beluu er a Belau, a rechad er a Belau, tirke el ousbech a chutem, me ng ngerang a sebeched el bo lousbech er ngii a beluu er a Belau, ng sebechel a eminent domain el nguu a chetemel a chad e replace er ngii me a lechub e te mecherar. Ng diak el belkul a se kede nguu. E merekong e kede mo ousbech er ngii. Me a sel kumeklatk er ngii el tekoi a mle uasei, a uchul me kede kmal di kakoeang el kung, e ng mla mo diak desal kaodengei, a kmal di tekoi er a udoud a uchul. Ak kmal mlo dulii tia kid el uldesuek, e tia kmal di uldesuek. Ng kmal udoud a uchul e kede dirrek el blii. Kede di osisiu el chad, kid a di osisiu el sengkio el chad. Kid a ildised a diak bo lelluich el telael er chelechang a domes a ikel ngar er a statistics. E ng di teru el chad a rurt el mo president, me a lechub e te mo tedei te telang, e te melekoi a osisiu el, I mean, te melekoi a kakerous el tekoi, el mo er a ildised el chad. Me ng a lsekum ng kede kakerous a doruul, e ng diak el sebeched el mo ungil er tia el tekoi. Ng kired el somehow e kede mo Diak bo el ta rengud, ngak a diak kumerang er sel ng meringel a doruul a rechad el mo ta er a rengrir. Kede di chad er a chimo el blai e di brothers and sisters, e di bebil a taem diak el ta rengud. Ak melekoi el uasei a llechul a majority, a beluu a tia el tekoi er a freedom er a uchul me ng soad a democracy, a ta er a basic er ngii a tirke el betok el chad, tirke el bo de follow majority rule. Me ng locha kired el mo kmak er ngii e mo omeruul er a tekoi. E locha omorrenges, e omko a ikel bla krenges. A Surangel er sel declare er a Ngatpang, e te osisiu el chad a lululungedecheduch er tir el kuk kirel a ikel soal meruul. E osisiu el chad el tirke el supporters er ngii el mlo er sel meeting, ngak me ak mlong, a dirrek el uasei, ng somam a omngar er a orderuchall. Sel lebo Tommy, e ng dimlak bo longedecheduch er a kuk bebil er a rechad el dimlak, el kuk ngodech el dimlak el bo er a Ngatpang. Ngar er ngii a rebebil er a rechad el mlong, including er ngak a dimlak kudengei, dimlak bo, dimlak kudengei el mo er ngii. Ng di uriul ak mlo medengei me ng ak kuk made er a choice er ngak er a uriul ak krenges aikei. Me sel dedu el uasei, tia kid a debo er ngii e a kumdasu e ng kirel mo ai omerellel a constitution. Ng kirel mo ta uldesued e meruul er ngii e ngii a sebechel mo tekoi. Me a kulekoi er ngii a mla sei a ta er a rolel tiang el mo ungil, a bo dungil a cheldecheduch, derellii a symposium er a Belau el uasei, kede mekerang e de move forward for the next 20 years. Le lsekum ng diak, e kede di blil el uaisei, e a kumdasu e ng kmal meringel a bo doruul er a chimo el tekoi el sebechel el mo tekoi e mo meketeket el tekoi. E chelechang ng ngar er ngii a rebebil er kid el uasei, de amend er a constitution. Ak kmal olengit el uasei, a debo er sei, e kele ungil deluut el mo cheldecheduch er a delongeled. E bai de change er a rechad e lak de change er a constitution. Le kuk de change er a constitution el mo kirel el kuk ta er a cheroll. E tirke el kuk ngeleked el merael el mei, kede mla make a decision el kirir, tia kid a argument el kdelii. Ak kmal olengit me uchei er a omko e bo mungil el omdasu aika el tekoi, e mo omdasu er a uldesuem e ng diak di le chelecha e tia mo continue el show. Me kid a mo, ngak a mo start el meruul tia el di merekbo, mo bo lungil a rechad el medengelii el tekoi. Sel kulekoi er ngii a mla sei, a constitution a guide er kid. Ak lmuut el dulii a chimo er a tekoi el mla meruul el chelechang questionable el dimlak loltirakl er a constitution. Chelechang ng ngar er ngii a omelekoi el uasei, a remerreder er a rebulis a bla letetkii. Ng ngar er ngii a omelekoi el uasei a special prosecutor a mla metutk. E a constitution a diak el allow er sei. Er a diak el ngerang. Ng di aike el tekoi el change a llach, a llach el tang mo er ngii ng di ng kirel dirrek el llach me ng mo er a kerrekeriil me kede mo medengei el uasei tiang constitutional el llach. Le chelechang e a merreder er a rebulis a dimlak ngar er ngii el chad er a Merikel. E lak de argue el uasei ng diak el kirel metutk, ng kirel el mo okiu a confirmation er a Olbiil e ng mo sebechel. Me ngka el chad el lolekoi er ngii el chelecha el bla el appoint er ngii, a ngar er ngii a question er aike kid el chad er a government a alta ng diak el, ngar er ngii a llach el uasei ng ngar er ngii a open government el sebechel el mla document me mekerang, e a kurrenges er a article er ngii el ngar er a newspaper e ng melekoi el uasei ng kmal meringel a dolai a tekoi er a government. E a kuk bebil a rechad el bla krenges er tir el melekoi a mla uasei, o, e le ngka a diak el, dimlak el mengakengei er ngii me ng diak el kirel ngar sei. Le ng merang, ngike el mlo kirel, ngike el mlo special prosecutor el dirk mlo merek, a mlo mengakengei er ngii er a Olbiil er a Kelulau. E ng mlo sebechel el valid. Me sei kid a ulak melekoi, kede mla mo liit er tia el uchetemel a llach er a Belau. Me ng di ungil, e ng di ng kirel mo er a rebeluu el uchei er a bo lsebechel el mo tekoi tia el beches el uldasu el somiu el meruul er ngii. Le ngar er ngii a rechad el uasei, sens aikang, aika mla mo obsolete. Alii, ng dimlak a rechad el ngodech el ta, a chad er a ngodech el beluu el meruul er tia el constitution. Ng kid el osisiu el chad a meruul er ngii. Me ng kirel kid el osisiu el chad a mo kongei el change er ngii. Ng diak kuk di el di mekesai el chad el di ngar er a ngerang el dula se mchange er tiang. E sei a bla krengesii el mla meduch er a bebil er aika el show, me a rebebil er a rechad el melekoi el tia el mla mo mechut. A tekoi er a PGST me ng mle uaisei a omesodel a uchul me ng telemall. Ng ngar er ngii a dengua el mei me ak mo stop e merekong e delengesii sel chimo er a tekoi. Caller on the air. Alii, Winter, tia kid a kora ker. Se er a doruul er a constitution er a Belau, el dulu se kede mo independent. Me sel domes er a independent er kid e ngak a uleker el uase kede mo independent le ng sebeched, se kede kmo uase ng choi. Me a last er a bo de independent e ngera mla mo, ngera a olechotel a mlo independent er kid. Ng ngar er ngii a riruul el di mle kid a lechub e kede bai mla bitokl. E mla di olengit a udoud er a beluulechad el rokir, e diak a ngera el mekedmokl er a beluad. Sei kid a kerik el eko er kau. Me a rechad er a Olbiil. A rechad er a Belau a sebeched el answer er ngii. Le ng kid a meruul a ikel doruul er aika el melekoi el okedei el rak. Tilechai a ta er a subject el uasei, a de independent e ng kired el mo ousbech er a rechad er a Merikel e independent, kede independent er a ngerang. Le ng a economy me a klou a belkul tekoi. Aike el udoud el di ngilai er a Merikel a dousbech el dimlak dousbech el meruul er a independence er kid. Kede ulusbech e merekong, dimlak dolasem el melai a udoud el meruul er a omekeroul er a independent er kid. Me ng soak el answer er kau el uasei, tia el question a kirel el mo er a rechad er a Olbiil, me a president, me kid el chad er a beluu. Le kid el chad er a beluu a uchul e tirka el chad el ngar er a deruchall a meruul aika el loruul. Alii, kom obes. A Olbiil er a Kelulau a react el mo er a soad a rechad er a beluu, le kede oleker er tir el uasei, mla mo beot a ududam, mureis a ududam, mo kerang. Me ng dirkak bo er ngii a ududed e ureis e mulas. Me te mo rim el mo meruul aike el tekoi, e ng mo dikea udoud me te mo meleng. E kede kuk oklterir el uasei kemiu a kmal di omals er kid. Me ak kmal olengit el uasei bo dechedecheduch el okiu a melemalt el tekoi. E lak dekaokeang le dechedecheduch e de tibir a debo er ngii el uaisei er a doruul er a uldesued el mo independent. E aika kid a ktelii. A rechad el diak el independent er chelechang el diak el member er a UN a melasem el mo member er a UN. Le te mla mo independent er a beluu. A Taiwan a uaisei el beluu. Kmal betok a udoud er ngii el beluu er chelechang e independent. E ng di diak el sorir el diak el bo el member er a UN el mo ileakl er a Sina. Me a rechad er a Guam, me a rechad er a Saipan a complain er kid. Mo orrenges, te complain er kid el uasei, ngera me kom ileakl el beluu, e merekong e melai a ngeso er a Merikel el di ua kemam. E kemam a Commonwealth er a Merikel, a ki family er a beluu er a Merikel. Te complain mo er a rechad er a Merikel e complain el mo er tir el mo tia el moruul er ngii el mo er a rechad er a FAS countries a cheleuid el ng tirka independent el beluu e melai a ngeso er kemam a Merikel el di ua kemam. Le ng diak el sebechir el odered er a chetemed me a llechud, e ng di kede melai aike el lolai a rechad er a Guam. Me a kumdasu e tirke el meruul er a compact a kmal mle ungil rullii le ng te mlo kullii a tekoi er a constitution er kid, me ng dimlak el temellii a bades er ngii. E mektebechii a FAS el tia el Freely Associated State el concept me a lechub e ng tia el uldasu. E rullii me ng mo sebeched el melai a ngeso er a Merikel e sebeched el tmuu e tuobed el diak dolab a babier. e dimlak el temellii a constitution er kid. Me te ultireklii a soal Belau, e nguu sel klungiaol el meskid. E le a kurrenges a lebebil er kid ng uasei, merekong e de bo er a Merikel a debong e kede mo melai a food stamp, e mo er a ukeruul el di tada. Ng mla er ngii a program er tia el blai er chelecha el tutau el melekoi er tia el tekoi. Me a question er kau a sei ng techa a oungerachel er tia el tekoi, ng kid el rokui. Kid el chad er a beluu a sebeched el oremelii a Olbiil er a Kelulau me a president me te mo omdasu er tiang. Le ng chelecha el taem er a sengkio me ng aika el tekoi a bebil er ngii a dedung e ng diak bo lorrenges a rechad el te campaign. Ng di ngak a melekoi er ngii le kumdasu e ng kmal temel. Is there any call? Ng diak a call me ak lmuut el uldulii sei, ak kmal olengit me mo tobed a uldesuiu. A kulengit el uasei tirke el mekekerei el chad el ngar er a ikel program er a youth me a ngerang, tia el kulekoi er ngii a mo bo mechelebangel er ngii a di mereched el taem, le ng di medechel a 20 el rak er kid er chelechang. E a Merikel a mla kmo er kid el uasei a lsekum ng mo diak ki mo ousbech er tia el beluu, e ki mo rael e ng mo diak a udoud el mei. Me ng kired el mengedmokl er kid el kirel sei. Ng kora cheroid el tekoi e ng di kmal di kmeed, e ng kmal di mereched el mo merek. Kid tia el di milekera a mla mo merek a okedei el rak er aika el okeim el rak el klsel a compact. Kede lmuut el mo er a ta er a subject el de bla er ngii er a last week el kirel a budget er a Belau. Chelechang e aike el udoud el di ngilai er a Merikel el kirel tia el dirk mlo merek el tekingel a compact er a udoud. A rechad a mla sei ng kmal betok el udoud, e ng di ikel ududed er a 20 el rak el chelecha el mo er medad. Mo merek er a 2044 e ng locha mla er a 20 el rak me ng sel kuk a 20 years el mo er chelecha el taem el bla de bo er a 2024, e meched a 20 el rak er ngii e de bo er sei ng mla mo 2044. Me sei kid a kired el omdasu er ngii e mereched el kudmeklid me sel ledu a rechad er a Merikel me aki merolung le ng diak ki mo ousbech er tia el beluu, e kede medengelii a dodechor er ngii me ng diak bo lemetacherbesul. Sei kid a ta er a tekoi. Me a lmuut el tang, a kmal soak el dulii tia kid el tekoi el uasei kid a blechoel el mo soad aika el tekoi el loruul a rechad er a Merikel el mer kid el ng chelebuled a uchul me a udoud a uchul. El a kurrenges el uasei ng ngar er ngii a rechad el melekoi el uasei aike el 800 some million dollars el omeskid a rechad er a Merikel. Ng bedengel a udoud, ng uldimukl er ngii aika kid el benefits el dollar er a Merikel, like, obo er a Merikel er chelechang sebechel el mo ukeruul el di free. Bebil er a state a mla mo sebechir el meruul sel tekoi. Me ng ngar er ngii a rechad el mla mla sei, bai di demove el mo er a Merikel e de mo ukeruul el di free, e de kiei er sei, e dolai a food stamp, e lak de mei er a Belau. E a de mei e ng diak a ududed el mo er a ukeruul er a Taiwan. A de mo me ng dirrek el omechar, me a de bo er a Philippines. A question a sei, ng soad el mo uaisei, me kuk bo de uaisei, me de bo de Commonwealth, kede mo telkib er a mle, e sei a sorir. Ta el tekoi el consistent er ngii me a lechub e te di ultuil er ngii a rechad er a Merikel, tirka kid a bo loruul er a tekoi el uasei, kemiu a mla mo part er a Merikel. Se er a 1952 el me chelechang er a lekot el mo civilian a government er a Belau, mo diak el under a Navy er a Merikel. E te mlo omekull a debo er a Merikel el mo er a skuul e doureor e te deport er kid. E chelechang kuk mla betok el me te bai mengeluch er kid el uasei mei. Me omeng mo aika kid a bo mngai. Me ng ngar er ngii a rebebil er kid el mla mo melekoi er tia el tekoi me ngike el mechas el mle call a locha dirrek el mla rongesii tia el tekoi a uchul me ng call. Ak dulii sei kid el tekoi aika kmal di ngar er kid me ng Ka ngar er ngii a chad el soal call me a le kuk bo de merek. Ak kmal olengit me le ngar er ngii a rechad el sebechir el ngar er ngii a uldesuir el kirir tia el tekoi el uasei, ng soad el independent, ng soad el mo Commonwealth, se ta er a question, ke kid ngike el mechas el mla a melekoi er ngii el uasei, kid ng sebeched? Ngak a question a sei, ngak a kuk omdasu el uasei, a rechad el meruul er a compact a milsa a constitution er a Belau, e rirenges a tekingir a rechad er a Belau el mlo testify el uasei, aike el mle soad er sel taem aika kid me ak mesa. Ng ngar er ngii a bebil er ngii el bla kubes, ak mo oleker er a ta er a meduch el chad el sebechel el mo odered er aika el tekoi el kmal mo melemalt, le ng mle chad er a constitution er a Belau, e meketeketang el chad, e merekong e meruul, dirrek el mle involve er a tekoi er a compact el diak loia ngak el di mle support er tir, ng dimlak kungedecheduch, e ngii a mla er a chelsel a cheldecheduch. Me ak melasem el meruul er ngii el mo melekoi er ngii el mo sebechel el me omeklatk er kid er tia kid el tekoi. Ak di medengei el uasei, kid a diak lulterekokl a omeroled. E a mo terekeklii a omeroled a diak el klaititekangel el uaisei el di dekedaes e dokerang, ng ungil cheldecheduch. Sei kid a kuk uldesuek me ak dulii. Ng sebeched el cheldecheduch e sumecheklii. Tirke el mlo meruul er a compact er a Free Association a mlo ngmai a ikel meldurech a rechad er a Belau el sorir. Ng sorir el mo claim er tia el beluu el kmal mo klokled a rechad er a Belau. Mo kid a oungerachel er ngii. E merekong e sorir a lak el bo el chutem a lak el bo er a chimorir a rengodech el chad el diak loba rasech er a Belau. Me ng diak el sebechem el diak mcitizens er a Belau. E omechar a chutem er a Belau, me a lechub e ke sengkio er a mo president er a Belau, me a lechub e ng vice president, me a rechad er a Olbiil a diak el sebechem el sengkio er tir. E diak el sebechem el mo ouran el mo er a ikel obis. Diak el sebechem el chad er a ta er a beluu, e mer tiang e kiei el mo betok a ududem el mo meteet, e merekong e molai a ngklem el uasei ngak a soak el mo president. Sei mla dubech er a Hawaii, el dubech er a bebil er a beluu el mo er ngii a rechad e mo sei kid el teletael. Me te mla mo metik er ngii el uasei tiang a diak lungil el tekoi el se colonize er a rechad er a ta er a beluu el mo er a eungel a ta er a beluu. A lsekum ng diak a ker, ng dirkak a chad el oudengua el mei, e ng locha diak a ker er kemiu el kirel aika el tekoi me ng diak kudengei, me ak dimlak dulii sei kid el tekoi me bo modengelii e mo omdasu er ngii. Tia diak el beot el tekoi me di de mereched. Omdasu er ngii me chelechang ak mo orullii a ta er a program, ak mo ochotii a ta er a program er kemiu el kirek el soak el meruul er ngii, ng di ak mo ochotii el bo modengelii el dirrek el ta er a kired el omdasu er ngii, er uchei er a lebo er ngii a sengkio er a November er a 2024. E tia kid el tekoi a kulekoi er ngii, tekoi er a llechul a sengkio er a Belau. Meketeket el kumdasu er ngii el tekoi e merekong e mla meduch er a rebebil er a rechad me ng mla mo taem el dedelii me domdasu er ngii el mong, kede mo melodech er ngii, ng diak. Le kudengei el tekoi er a tekoi er a sengkio aika kid. A kot e ng mlo el mo er ngii a cherrodech el uasei ng ngar er ngii a rechad el mo group e merekong e sengkio, e omes a sengkio er tir, e a uaser, e bundle el mo er a chimo el tutuu, e send el mei er a Belau. Te mlo tirterii el uasei tiang a mekull er a llach, le sengkio kirel berrotel. Kemiu a medengei el Belau a sengkio, ng diak el sebeched el mo mdachedecheduch, e de bo er a ballot box e dachedecheduch el uasei, de sengkio er tia, de sengkio er tia. Ng ngar er ngii a kalo, a kolel el mei me a lechub e de bo er tia el beches el subject e de ngesii ngka el kolel. Caller on the air. Oi, kmal mesaul e Mister Wilter. Sel tekoi el mulekoi er ngii el kmo se a Belau A Merikel a mo diak el send a udoud el mei er a Belau, a lsekum mo diak el ousbech er a Belau. Se kora renguk er ngii el tekoi el kmo ng ngar er ngii er a llach er a Merikel a lechub e ng di tekingel a Yosef Yun me ngike el Pharaoh. Oi, e se el kuk uldesuek a kmo uasei a Merikel a diak el sebechel el choitii Belau. A the only time el Merikel a choitii Belau, sel lebo el mechitechut er a mekemad, a lsekum mo er ngii a mekemad er ngii me a Sina. Sei kid e ng mo diak el sebechel el support er a Belau, le ng mla mo mechitechut er a Sina. Bai el uasei, kede mo er a eungel a Sina. E a kumdasu a Belau a kmal in good shape. Ng melalem, ng melalem el ua ikel chebis el ungil a belsechelel, loldangelel e melalem. O, sei kid a kuk uldesuek el kirel Belau er aika el mera el mei el 20 el rak. Ka kmal mesaul. Oler, ka kmal mesaul er a uldesuem. Ng diak di le kau el ta a mla dulii a tekoi el uaisei, el kmal ngar er ngii a confidence er tir a beluu er a Merikel el uasei ng kot el mesisiich er a beluulechad. Ng di tia kid a tekoi. Ng ngar er ngii a urisk er ngii. Ka mla dulii el uasei, omko te mo mechitechut a rechad er a Sina el tang mo ngodech a teletelel el mei. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei a bo lengodech a teletelel Belau e ng di ngera mo ruchel a constitution er a Belau. Tirke el meruul er a compact a kilel, te mlo kullii a uldesuir a rebeluu er a Belau e rullii a constitution er a Belau, me se er a bo loruul er a compact e te rullii el mo er a eungel sei. A lebo er ngii a rechad er a Sina e ng diak kudengei, ng di ngak a omko kmelilt er a soak er chelechang, even a bo lemechitechut a Merikel er a mekemad, e a Sina el beluu a omodengelii. Ng diak longull er a human rights, me a lechub e ng olechotel er tir a diak loisei. Me ng sebechir el anytime e kemiu tia el orrenges er tir. Te uasei a Taiwan a belumam, me ng chetir, mla mo chetirir el kemam le ng sorir a democracy, ng di ki odelcheklii e nguu. Tiang somiu a bo doaisei el beluu, sei kid a kuk question er ngak el kora uldesuem. E ngak a kmal mengull er a uldesuem, le ngak a ta er a soak a beluu er a Merikel el di tekoi er a right er a rebek el chad. Le sei kid a kumdasu e ng kot el klou a belkul er a beluulechad. Me ng a kulekoi er ngii a kmo uasei, kele ungil dolisiich er a independence er kid. Le lsekum kede tomir, e ng mo diak a techelled er a UN, ng diak el sebeched el mo complain er a UN, e le ngar er ngii el sebeched el mo, omko te mle dechelakl er kid e ng sebeched el mo er a UN el uasei, bem sebecheklemam el kirel tia el uai a tekoi er a Ukraine er chelechang me a Russia. El chad a mo er a UN el uasei tirka el chad er a Russia a omkoad er kemam. Ngera uldesuir el kirel tiang. Se kumdasu e in the end, a lsekum ng mera el sorir a budech a beluulechad, e a rechad er a Ukraine a bo lsebecheklterir a NATO, me a lechub e ng beluu er a Merikel me a ikel group er a NATO mo, me a Russia el melekoi er tir el uasei kom mo er a kerrekeriil el kirel tia el mo omkoad er a rechad. Me tiang a beluu er a beluulechad a uaisei. Me kid er a Belau me kede uaisei. A kot e kede mo kakoad el mo merek e mo chedecheduch. E tirkang a kuk kidoi el a kot e te mo omekoad er tir el mo merek, e merekong e mo uasei merekong e chedecheduch el bo lebudech. Ng bai kirir a chedecheduch er uchei er a lomekoad er a rengalek me a redil me a ngerang. Kid a omes aika er a YouTube, me ngak a ikel kumes aikei me kemiu me kom mla omes. Ka kmal soak a uldesuem, me ke kora sound er a mla soldau me a lechub e ke mla kiei er a Merikel e ng diak kudengei. Ng di ngak a omdasu el uasei, omeruul el bla doruul er ngii er a Belau el kirel a economic development er a Belau a diak lorael el bedul a independent. Ng merael el bedul a dependency er a ta er a beluu. Ak blechoel el melekoi er tia el program er a kngar er a Kausisechakl el uasei, kid a soad el independent e ouchidib er a chibengel a ta er a kabelment. Ng diak kudengei el mekong, kiats a tekoi el kulekoi er ngii, ng diak, kede depend er a beluu er a Merikel el omecheluch er kid. Ke kmal mesulang a caller e mle bo kstop e ng ngar er ngii a ta er a caller. Caller on the air. Alright. Kuk se ka te rubak e a tekoi el bo lekoi. a mera el tekoi. Me kau a mla headquarter a Saipan sel taem er a ngar er a British Belau, a Trust Territory. Sola e bo er ngii a constitution er ngii, sola kemiu a mlei. Ngak a mla er kau, ngak a liluut el mo vice president. A lebo a Iremlid a liluut el mo president. Te betok, me a betok. Ikel di mellomes el Belau. Ikel di mellomes el chad er a Belau. Me bo tekel a kabelment er a Belau, ngar er a outside. A lebo Iremlid me ngka el Thomas Remengesau, ngke el minister me a lebo Iremlid a mle deputy minister. Oi, mle, oi, ngak a kekerei el buik el mla skuul, elementary school. Sel taem. Sel kureng a ikakid el tekoi, me a tekoi, ak mera el uasei ng kirel. Ng kirel oltaut a ikal, tia kid el nuclear el lolekoi er ngii, tia kid el losaod er ngii. Tia bekul, di bebul Belau el uasei ng mera el lak. E se ngar er ngii, ngar er a. Ng kora dirrek el ngar er a Hawaii, me a dirrek el ngar er a Hawaii, ngak a, tia Hawaii, mla skuul, mla skuul. Ng kora bo lak sel kurrenges a ikal, sel, bo ku, ng ta soal ikal e ng kirel, ke oltirakl a ikal, tirka el bo er a ikal deruchall. Tir a mla blil tir. Ng diak el kuata. Bo, ng dirrek el bo, ngka kid, ngak a dirrek el, ngka president, ngka kid el president er a taem. Dirrek el klsakl a rechad er a Belau. Me a rekelkei el ngar er a outside, kelkel Belau, dirrek el melekoi el mei. Ngak a di kuk uaisei kid el melekoi. E ngak a oumera el tekoi, e ke rubak, a rubak. Sulang. Koler, ke kmal mesaul er a comment er kau, el aikei a kuk uldesuem, ke kmal mesaul, ak dirrek el oumera a tekoi el melekoi. Ng di a le kulekoi, kid a kmal lebangel a betok el tekoi, e sel kumdasu, e ng diak el sebeched el blame er a di ta el chad. A President Whipps a mlo president er a elii. Ng dirkak bo el ta el term a rekir, ng tia kid el merekong e ngii a ask er a another 4 years. Ng ngar er ngii a tekoi el bla kdu el kirel sel subject, ng di diak a debo er ngii. Me ng kmal di kid, se kdu ng di kid a kuk uasei kid el chad er a beluu el mo oldibukl er a rengar er a olbiil, me a rengar er a obis er a president, el ministers, me tirke el oureor er a government. Me tirka el chad er a beluu el rokui, me a rengar er a ikrel Belau, tirke el ngalek er Belau, el ngar er a ikrel Belau er chelechang. A kuk uasei moleboteb e moruul a skuliu e mosuub a betok el tekoi. Ngii di lak mobes er tia el beluu. Le tirke el mle okiu er kid el chad er a Sebangiol, el mo er a Germany, el mei er a Siabal, el mei er chelechang. A urekedii Belau me a lechub, uchul me chelechang, e kau me ngak me tirke el ngar er a olbiil me a ngar er a obis er a president, a sebeched el dengchokl el uasei tia belumam, le ng dimlak loterur. E kid a diak dolterau er ngii, ng di omerelled a mla rullid el mo dependent el mo imis, el mo sebeched el lease a chutem el 99 years. Ng ta el chad er Belau, betok el chad er Belau a sebechir el kiei el oketiu el rak. Sei kid a kulekoi er ngii el tekoi. Me ak kmal olengit el uasei bo dungil el omdasu er tia el tekoi. A uchul me ak melekoi er ngii, ng kmal dirk cheroid a sengkio. Di ngak a melekoi el uasei kid a kired el kmal mo ungil a cheldecheduch. Ak melekoi el uasei kele ungil mo er ngii a symposium er a A development er a Belau er aika el next el 20 years el mong. E becherei aika el mla mo merek el okedei el rak, e kede mlo mistake er ngii. Kede ngilai a kmeed el $1 billion a beluu er a Merikel, me a Taiwan, me a Siabal, me a India, el mei me kede kmang e ng uim e remuul a basketball court er aika el state, me a bai, blil a omilil el ngar er a ngklel, e diak doruul er a tekoi er a independent el mo di kid el mesiou er kid. Me a uchul me chelechang e kede dirrek el dirk meluluuch er a rechad er a Merikel me a lechub e kede mengeluch er tir. Me tia kid a bla krellii el tekoi e dirkak a knguu me ng diak a sebechek el mengedecheduch er ngii. Tia el udoud el dirk dengiluu, ak mla olengit er a ambassador er a Merikel el ngar tia er a Belau el uasei, kim nguu a babier er sel blal sain er ngii el kirel a compact, me ki bo modengei el mo ngerang er a chelsel. E ngka kid a chad el oldars er a dengua el uasei ng ngar er ngii a kolerem e bo kstop, e dengua kolerem el du soal, me a lechub e ng grill, e kluut el mong. Mesulang. Caller on the air. Oi, ng diak a ruak el kmal mermang e lak dedu ikal a buai ng diak el mo understand. E tia quote er ngii er a constitution er a di bo er a llemeltel a president. Me sei, ng mo ulterekokl a llechul a omerellel a ikel el ngiuul me a ikel el ngar er ngii el uchul a kerruul er a beluu er a Belau. Tia kid a ngar er a chelsel a constitution el PCL a president el olsiseb er a ika, tia kid el nuclear power plant el mei er a Belau. Ng ta er a PCL, ta er a kid el jurisdiction er a president el ngar er a kempo er kid, ngar er a constitution. E sa el a, e udeleu el ter, a Merikel er chelecha el sils, ka medengei kang me ak di soal el otebedii tiang. Aike el rokui el power plant er a beluu er a Merikel a le control a rechad er a India. Ng oltobed a 2 point plus billion dollar a bek el contract el harau er a India el maintain aike el dengimur er a chelsel a beluu er a Merikel el olib. Di a tia kid el teletael, sel lsekum ng mera el rrom, e a sel kumes er kemiu kom di omes er a kngtil. Ng di ka sel debo er a llach, e ng ngar er ngii a teblo el llach el kired el remuul, el kired, me a ksmar aika el beluu te mo medengei. A chimong, menga a referendum er a rebeluu. Me a chimong a tia kid el initiative. Mo nguu a kengei er a Olbiil er a Kelulau, e kmal di ua tia el kempo, tia el constitution, el bla el mekull. Ng six times el sengkio er ngii, e mlo mengai er a seven me a lechub e ng eight. Kede amend er a constitution el okiu a simple majority, 50 plus 1. Aika kid el llach a kired el mo medengei, me sel lsekum kede kuk rongesii a president el ngar er ngii a loba el kerruul el bedul Belau, me kmu, e kede mo medengei el llach me ng diak di dekot e domes er a kngtil a tekoi. Kede bai meketakl a llach el rokui, e a rechad er a beluu a mo melilt. E ua tia kid el molekoi er ngii. Kmal ungil a bo dekemengei a bedak, e a sei a kot el ngar er bab el solution er a rokui el tekoi. Kom sulang e a mla 2 minutes me ika. Caller, kmal mesaul. Ak lmuut el melekoi a evidence a dules a uchei er a doruul er a constitution a uchul me ng mlo mekull. A lemenga kengei er kid el uasei le bo er ngii. El bo er ngii a accident er ngii. E kede mekerang. A urisk er ngii a klou, sel bo momdasu er ngii e ng klou. Me ng diak kudengei a uldesuir a rubdois el chad er a Belau, ng di kumdasu e denguu el mo er a referendum, e kede mla er ngii, tia el constitution a mlo er a referendum, mlo er a beluu. E ng dimlak el sorir el meruul er ngii el mo er ngii a urisk er ngii el tekoi a uchul me ng mlo tekoi er a constitution. E kemiu a medengei, kid a mle eai el taem el bo desengkio, er uchei er a denguu a compact, el dimlak dolemall er a constitution, kede di dilu el uasei a kilet er kemiu me kom mesa oiseb el okiu a tekoi er a mekemad. E ng di ng diak el sebechel a ngodech el beluu el mo ousbech el meruul a dengki me a lechub e te mekerang. Ng mekull. Me tia di tekingek e ng di chelecha el molekoi a klemera el uasei le bo er a beluu. Ng di tiang a diak a consultation er a beluu er ngii. Me a kot e de kung e de bo er tilechang. Ngke ta er a caller me a le box stop. Caller on the air. Yes, thank you so much. Sei kid e ke rubak. Sel declare sel kesebakl a kmo kesklet tia el keang, e ng Belau dongil di mtemall a kekerei. Sei kid sel mla er ngii er a uchelel. Me kede oltirakl er tia kid, kemiu a mla er ngii, e me teterel a ikang. Ngak a kmal medengei el kmo a skuul, e kekerei el kmo a skuul e bo el tuobed a kerik e mesuub a ikang. Me ngak a diak bekikl me a diak merakl el diak. E ng di tirka el ngalek, tirka el ngeleked, ngalek er a Belau, kekerei. Aike, mo. Betok, kora aike el iuasei, ka iuasei el oteruul a star el diak a bdelud. Di a llach el diak a bdelud. Sulang. Okay. Caller, kmal mesulang el uldesuem, a le di continue er a tekoi er a nuclear sel lulekoi er ngii ngike el ta er a caller. Tia kid a, aika kid a ngar er a history me kede medengei. A se er a rechad er a Merikel er a bo el test aike el dub er a Marshall, e aika kid a tekoi el meldul el mo er a rechad er a Bikini. Ng a se ng ngar er ngii el film me kede omes er ngii sel obo er a Micronesia history el under er ngike el meruul sel history er a Micronesia el Father Hayes, el ngike el ngar er a ruk el padre er a Katolik. E te melekoi er a rechad er a Bikini el uasei, aki olengit er a merreder er tia el beluu, me a rechad er tia el beluu el uasei, mlet er kemam me ki moruul aika el test er a nuclear er tia el beluu, el mo kirel a budech er a beluulechad. Alii, ng dimlak lolekoi a tekoi er a mekemad. Engdi a rechad a medengei el uasei sei kid a mle uchul. Te mo olengit el uasei kim test aika me ki bo modengei el uasei ngera ng tomellii er a beluulechad. Sei a mle ta er a tekoi. Me te uasei kemiu a diak bo mekesakl. Le ki move er kemiu el mo er a ta er a beluu. Me ng mo diak, ta er aika el island er kemiu, me ng mo diak el bo er kemiu aikang el chetul tiang, me ng diak bo mekesakl. Me te mle move er tir e per tir, omechar a kelir e mekerang. Ngak a medengei el kmo a obis er a budget er a Trust Territory sel taem a ki meruul er a separate el ongit el kirel a rechad er a Marshall. E tirke el bla el move er tir. Anyway, mlo uaisei. A tekingel a chelid a diak modengei. Sel taem er a lebo lomuur sel dub, e ng mle change a direction er a eolt er a beluulechad, especially Marshall, a mle change a omerolel a eolt er ngii. Me aike el tel sel dub a mlo er aike el beluu el bla el move er ngii tirke el move er a rechad el mo er a Eniwetok me a betok el area. Ngak a mla er a TT sel taem me ak medengelii sel accident. Me se er a lebo el metemall tirke el chad, e le te ngiltiterir el mo er a laboratory er a Merikel el mo test er tir. Me ng ngar er ngii a film er ngii me kom omes er ngii el di mlo mechut a skin er tir me a chiklir a diak, ng di te di chad e ngii a meling aika el bedengir el mo diak el sebechir el te telemall er aikei. Me a redil a lomechell e a rengelekir a di mo jelly el diak bo el chad. Sei kid a blsir a rechad er a Merikel me lmuut er chelecha el sils e te dirk try el mesmechokl er ngii er a beluulechad. Le te dirrek el mlo el mo mle uasei, mla mo ungil, aki mla clean er ngii, me ng mla mo sebechiu el move el mong. Me aki kuk rullii a omerael, me a ongit a mo er a Congress, me te otobed a udoud, e per tir e move er tir el lmuut el mo er aike el area. Se er a lebong, e ng diak el sebechir el mengaketat, me a diak el sebechir el mengangikel, me a diak lolim a mengur, me a diak el sebechir el melalem a dellomel, le dellomel a bo lemeklou el ongang e te mo smecher. Ak lmuut el mle Christian. Aikei kid a bla lodengei a rechad er sel taem er a ki moruul er a Constitution a uchul me ng kmal mle mesisiich a tekoi el uasei ng diak el sebeched el kongei er a rechad er a Merikel el kirel aika. Me ng ak di melekoi el uasei ng diak modengelii a risk er ngii a lebo er kid e aikei kid a olechotel. Me tia kid el dirrek el mla mo er ngii a rechad el mo mengoit a rechad er a Sina me te mengoit, te kmo te mengoit er a daob. Me ng di osisiu el tekoi. Ng diak el soad el rullii tia el tekoi. Me tia el Belau, a constitution er kid a kom di mo er sel uchelel a bakes. Ng uasei aki reclaim er tia el belumam er a cherelam er a irechar el mei er chelechang, e kemam a mo merreder er ngii, oungerachel er ngii, e mengedmokl er ngii el kiram. Sei kid a ngar er a constitution er kid. Ng di chelechang e kede mla mo ngudoud a uchul, e kede mla mo siik a betok el rolel e melemall er a constitution. Chelechang ng diak el sebechem el chad er Belau, e merekong e, ng diak sebechem el diak mechad er Belau, e chutem a chutem me a lechub e ke sengkio, ke mekerang el ua ikel bla kdung. Chelechang ng ngar er ngii a llechud el sebechel a rechad el ou-ID card e te mekerang e omais er a beluulechad el meruul a business er tir el diak el chad er Belau. Se mla tomellii el dirrek me a lechub e ng omerolel el mo mesuld er a sel tekoi el uasei a lsekum ke chad er Belau, e ke chad er Belau, ng diak a chad el sebechel chad er Belau el okiu a naturalization me a lechub e ng okiu a rasech. Me a lak a rsechem e ng diak a rolel e bo mechad er Belau. Engdi te rullii a ID card er kau me ng sebechem el uasei ngak a kiei er Belau, e mekerang e a lechub e ng diak menga er Belau. Le ng tekoi er a economy me a tekoi er a beluulechad el mla mo uaisei me kede ngar er ngii. A kumeklatk er ngii a sei, bo meduch el navigate er a omeroled el uasei kede mengull er a constitution er kid el diak dechitii e meruul a ikel soad er a beluulechad, e ng di diak dobes. Me a oba er a Merikel el kmal mo ungil besum, e ng di ngar er ngii sel tekoi el uasei a kotem a beluu er a Belau. Me ng bo moutekangel ngar er ngii sei kid el tekoi. Me tirke el ngeleked el merael el mei, bo lsebechir el kmo osisiu el tekoi el ua ikid er chelechang el uasei tia belumam. El lsekum kede lose er tia el beluu er chelechang el mo er a klisichel a bebil er a beluu, e ng mo diak el sebechir tirke el ngeleked el kuk rullii a ngodech el tekoi el tang mo change a beluulechad er sel taem. E a rechad a sorir el mei er a Belau instead er a sorir el mei er a Merikel. E kemiu tia el omes, tia el Belau a uchul me ng tourism er ngii a ngar er ngii, a diak el meklou el building, me a diak el mall, me a lechub e ng betok a udoud er ngii, ng mekerang. Ng tia el environment me a pristine el area, a uchul me ng mo tia pristine paradise. Sei kid a uchul e te memes er tiang. Me a dirrek el mechas a rengrir er ngii a tia kid el tekoi er a nuclear. Kid sel kumes er kid, e kede mle kldmokl e mesisiich a footing er kid er se er a dekot el mo ouconstitution. El mle mlo merael a chisel er a beluulechad el uasei, ng chimo el kekerei el beluu el ngar er a beluulechad el ngar er a Pacific el mla declare a tekoi er a nuclear el uasei aika mekngit el klalo. Me kede chilterir a rebebil er a rechad er a Merikel el mo kmo el uasei, ng diak molemall er tiang, ng kuk tia kid a sorir, e kid tia el dirrek el soad el mong e dikea cheldechulel er kid. Me ng mle ungil a chised. Chelechang ng ngar er ngii a rechad el oker el uasei, kemiu kom mla mekerang. Kom kora mla mo msiskngos er tia el tekoi er a nuclear el soal mo free er Belau. Sei kid a orrengesek er ngii me ak di dulii. E ng medechel a 10 el bung er kid me tirke el sorir el call a ungil omereched el call, a lsekum ng diak ak di mengedecheduch el mo close er a show er kid el kumdasu ak mla dulii a point el soak a domdasu er ngii er uchei er a lebo er ngii a sengkio. A kumdasu ak lmuut el mo er sel kerir a sel comment er ngike el chad el uasei a ta er a ngelecherel a president a osiik a udoud el mei er a Belau. Ak kmal olengit el uasei ng betok a rolel a dosiik a udoud el mei er a Belau. Ng diak di el tekoi er a nuclear. Ng diak di el tekoi er a nuclear power plant a lsekum ng soad el melekoi er sei. Te dirrek el kmo el uasei aika el radiation er a sils a dirrek el ngar er ngii a ltemellii. Me alta ng uaisei. Ngar er ngii a tekoi er a ocean di remove me a ngera, aike betok el teletelel a beluu a lolekoi a tekoi er a energy el lolekoi a beluulechad er chelechang. Ngar er ngii a ta er a show el dirk blo merek el omes er ngii er a YouTube, el ta er a beluu el mla sue er a rechad er sel belual el uasei kemiu a melemall er a rechad er tia el beluu, omelemall a uright er tir. Le ng te melekoi er a pollution er a belurir. Melekoi er a climate change el uasei. Te melekoi er a pollution el mo melekoi er a climate change el uasei. Aika el moruul el ureor a mengeald er a beluulechad me a uchul me ng mla mo betok a mondai er kid. Me tia el moruul er ngii a crime, ng diak el kiriu el meruul er tia el tekoi. Me ng aki interested el mo medengei el uasei a UN ng mo mekerang er sel issue. Le ng uai a ledu el uasei, kemiu a kiriu el protect a klengar er kemam. E tia el moruul er ngii a uchul a kodellam. Le ng mo merael a beluulechad el mo mekeald me ng mo betok a tekoi el meldubech. Mo er ngii a sesm, me ng mo er ngii a flood, me ng mo er ngii a typhoon, ng ngar er a ikel doruul er ngii. Me a di kulekoi er ngii a mle uasei, bo dungil a cheldecheduch e bo dungil omdasu, ng diak kulkebai er a president el meruul a tekoi. Ak di uasei, kele ungil bo dodengei, bo derellii a llechul a cheldecheduch er kid el uasei, a ikel tekoi el mla ngai a kengei er a buai er ngii, a tekoi er a compact el mlo, e el taem sel bo dongedecheduch er ngii e ko el ngiluu. El mlo er sel compromise el teletael e kede mlo er ngii, e dimlak a metemall. Kele ungil bo dechedecheduch el kirel a tekoi er a nuclear specifically el uasei, ngera mo ungil teletelel e kede kuk meruul, I mean, a energy el uasei, ngera mo ungil teletelel e kede mo omeruul er ngii me ng diak bo desecher er ngii. Me ng a lsekum ng kmal di keang e kid a soad el mo er ngii, at least e bo desengkio el kongei el mo mad er ngii, kede mekerang e debong. Ng di kumdasu e ng diak el kirel el doleptib er ngii el uaisei el mo lluut, le kede mla mo tekiung er a bebil er a beluulechad. Te mla mo ker a rechad er a news er a, oia, sel kuk news er a rechad er a Russia, me a rechad er a New Zealand, te chad er a aika el bebil er a beluu el oker el uasei, kemiu el kora kmal mle mesisiich el kirel tia el tekoi, aika el moruul e ng di ungil. Sei kid el question a dirrek el bla bo el float er ngii a beluu. Me a kumdasu e ng ungil bo dechedecheduch er ngii. Ak lmuut el mo propose er tia el tekoi el uasei, ng soak el mo mengedecheduch er a Patrick Tellei, le ngii a medengelii a tekoi er a sel mla er ngii el symposium er tia el dirk mlo merek el taem, el kirel a development er a beluu er a Belau. Le ng mle tekoi er a udoud a kmal mle discuss er ngii me a ngerang, e ng di dimlak el kid a me symposium er kid el chad er a Belau el oker a uldesued. Ng mla er ngii a Ngebard el ngar er ngii, el bai di ulemeklatk er kid el uasei alii, aika kid a bo mtemall er ngii, aika kid a option er kemiu, ng ngera el di sel a udoud er a Merikel bo mngai, ko mo mekerang aika. Aike kid a ngar er ngii. Me ng kumdasu e ng ungil el bo de probe kid el chad er a beluu, bo domelekoi er a rechad er a Congress er kid, bo doruul er a cheldecheduch er a delongeled el mo ungil a cheldecheduch el uasei, kid a mo kede mo mekerang el kirel aika el merael el mei el 20 el rak el dobengkel a Merikel, e kuk bo dechelebangel er ngii. E bo doterkeklii a soad e debo er ngii. Me ng kired el mo metemall er ngii e ng di kede kilengei er ngii el beluu, e debong. Ng di sel di diak dekaudengei el mo lmong e a deluut el chisngekl e ng mla mengimt a rechad er a Belau el mo kiei er a Merikel e ng mla mo free ukeruul er a Merikel me a kall a mla mo free me a betok el tekoi me kede mo er a Merikel e kiei, e mekerang er tia el beluad. Sei kid a question el kbecher el obengkemiu el mo er a November 24. Kom kmal mesulang, e a temed er a ta el sikang a mla mo merek, me ng mla mo diak a kol er a rechad el mei. A kumdasu ak mle answer er a ikel bebil er a kol el mlei, Dimlak a skip er ngii, e ng di ikel answer a kuk kmal di answer er ngak. Di uldesuek, me a lsekum ng ngar er ngii a uldesuem el ngodech, el kuk ngodech er aika el kulekoi, kuk ngodech a soam, el ua ngike el mle call el uasei, ngera me kede kmal di omtut er tia el independent. Merekong e ng diak el sebeched, kid el sebeched, me a lak el sebeched e de bo er sel sebeched. A lsekum ng ngar er ngii a kuk uldesuem el ngodech er aike el teblong, e bo mcall er a next week, e tia di subject er a bek el week, e kid a kuk mo er a ngodech el tekoi. E ng di tiang a di obengked. Mo sel taem er a sengkio. Kumdasu a next week e ak dirk melai a confirmation le ng diak a rechad el answer, ng diak el sorir el mera show, e kmal important a lemei. Tekoi er a amendment me a lechub e kede completely kede rullii a llach el tomellii a PGST el mo diak el llach. Ng ngar er ngii a omelekoi el uasei, di mtemellii e merekong e lak di molekoi er ngii, tia kid a mla mo tela el repeat er ngii e di diak el sebechel. Me a lechub e de amend er ngii kede mekerang. Le Olbiil me ng mla remuul a amendment el mong e mo diak el sebechel e chelecha te kuk mla rullii a chimong e orreked er ngii, diak el sebechir el kongei er ngii. Tirkang a sorir el mlo help el dirrek. Ng di kuk tekoi er a politics er tir e ng uaisei tekoi. Me sei kid a mo kirel subject er kid er a next week a lsekum a director er a tax a mo sebechel el mo guest er ngak er tia el show me a lechub e bo lsodii el uasei ngera kuk uldesuir el kirel aika el kerrir a rechad er a beluu el kirel. Er a bebil er a tekoi el lolekoi a rechad er a beluu a dirkak bo lulterekokl el uasei tia el 10% ng mera el di ngar er a wholesaler e merekong e diak el kirel el mo er a rechad el ngar er a retail. Ng kora betok a question el mla mo medum el dirrek el dimlak kudengei, le ng diak ku business me ak dirrek el kora mo omdasu er ngii el mo tia el kired el mera el mengedecheduch er ngii. Me a kuk mle uasei, di mtemellii el mo diak el ngar er ngii. Ng diak el sebechek el rullii sel ngar, diak ngar er a Olbiil, e ng di a rechad er a Olbiil a kumdasu e ng diak di lolekoi er a temellel. Kede tomellii me kerang, mo diak a udoud er a kabelment, kede tomellii mo melek. Tia kid a kuk ta er a tekoi. Ak di melekoi a ikel uldasu, e momdasu a uldesuir me a next week e omei, e mo ker a ker el ikel appropriate el ker. E kom kmal omesaul tirke el chad er Belau el mlo er ngii a temir me a lechub e ng techellir el rongesii tia el program. E tia kid a message er ngak el mo er tirke el chad el sengkio el ngar er a ikrel Belau. El uasei, kid a kmal mekesai, me ak kmal olengit el uasei, a rechad er Belau a kmal dirk omdasu er kemiu. Ng kired el kaingeseu el develop er tia el beluu, e orrekedii me ng mera el klokled er a cheroll, e klokled el mo lmuut er a rengeleked el mera el mei, me a rengelekir a rengelekir, me a rengelekir a rengelekir a rengelekir. Sei kid a kuk uldesuek me ak dulii, e olengit a help er kemiu, me a lechub e bo lsebechiu el omekedong el mer tia el station, me a lechub e msend a email er kemiu el mer tia el station, me ki kuk bo modengei a uldesuiu, le ngak a dirrek el kmal soak el mo medengei a uldesuiu el kuk ngar er a chelsel a Merikel er chelechang e ngar er a delengchokl er tiang, el uasei a uldesuiu ng dirrek el uaisei el uasei, merekong e tia tiang e mei, le ngar er ngii a rebebil er a rechad er chelechang el uaisei a uldesuir. El uasei a ngelekek a mla mo er sei, kmo uasei merekong e er tia, ngar er ngii a ukeruul er tia, ngar er ngii a kall er ngii, diak domechar a lsekum kede ousbech a kall e diak a ududed. Ng locha merang, le rechad er a Merikel a urerir er chelechang, sel kumes er ngii, e ng sorir a bo debreked er a Merikel, diak a ulebengelel taem. Sel tekoi el uasei ng perpetual a uasei ng melemolem el di melemolem. Diak dechedecheduch er a lousbech er ngii te omeskid a udoud e a bo lak e ng mo diak. Aike el lulekoi ngike el ta er a kolel a mera el tekoi el uasei a Merikel a diak el sebechel el choitid. Ak dirrek el oumera aike el uasei ng meringel er tir a rullii sei. Me kid a ngii a mesisiich el beluu. Engdi se tekoi el uaisei a llach er a Congress a diak el kid a sebeched el oderderii. A lsekum te decide er a next el session er a Merikel el bo lengodech a president me a lechub e ng kuk mo ngodech a mood er a rechad er a Congress er a Merikel me a reason er tir, e ng di sebechir el suldii a llach er a grant el mo er a skuul e ng mo diak dolai. Sei kid a bla lerellii er a ngerang mo. Di mo diak el tuu a ngklel Belau me a lechub e ng FAS country er sel llach el loruul er ngii el grant, e ng diak el sebechel el mer kid el ngoliit er a llach el mer kid. Ng kirel el mo er a chelsel a llach. Ng diak el agreement el melemolem el diak el mesuld. Me ng ak nguu el mo er isei e merekong e kmal lmuut el mereng a suliu, me a next week ng mla mo diak a temed el medechel me tia kid a mo close er tia el program e kom kmal mesulang.